Hai semuanya, welcome back dan terima kasih buat kalian yang udah klik video ini. Kalau kalian baru di channel ini, jangan lupa klik like-nya, komen, dan juga subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan dengan video-video aku. Nah guys, kali ini aku bakal ngebahas tentang bangunan terbengkalai yang berada di Malaysia, tepatnya di Genting Island. Hai awak Malaysia, apa kabar kalian? Semoga kalian baik-baik aja. Nah kali ini aku bakal ngebahas tentang salah satu bangunan yang dulunya sangat-sangat terkenal, namun saat ini sangat terbengkalai. Bahkan banyak warga yang bilang bahwa di sana menjadi salah satu bangunan terangker yang berada di Malaysia. Nah guys, gimana cerita lengkap kali ini? Kita langsung masuk aja ceritanya. Nah kali ini aku bakal ngebahas tentang apartemen Amber Court. Nah Amber Court ini adalah salah satu apartemen yang terletak di Pahang, Malaysia. Terdiri dari dua menara apartemen setinggi 23 lantai, masing-masing bernama Parkview dan juga Hillview, dengan total 741 unit apartemen. Pembangunan Amber Court ini dilakukan pada tahun 1991 dan selesai pada tahun 1996. Awalnya Amber Court ini memang dibangun dan juga didesain untuk orang-orang yang berwisata di Genting Highland. Namun nih guys, seiring berjalannya waktu, bangunan ini tuh mengalami penurunan yang sangat drastis karena kurangnya perawatan dan juga nih guys, masalah keuangan yang dihadapi oleh pengembangnya, dimana pada saat itu terjadinya krisis ekonomi Asia sekitar pada akhir tahun 1990-an dengan ketinggian kurang lebih 92 meter di atas permukaan laut. Gedung ini menjadi gedung tertinggi ketiga setelah First World Hotel Building 1 dan juga 2, dan juga 741 unit apartemen yang di sana yang digunakan sebagai kondominium dan juga homestay yang menawarkan pilihan jangka pendek dan juga jangka panjang. Kompleks apartemen di Genting Highland, Pahang, Malaysia ini bisa ditempuh selama 1 jam perjalanan dari Kuala Lumpur, Malaysia. Apartemen ini juga memiliki 2 blok apartemen. Nah, masing-masing apartemen terdiri dari 23 lantai dengan 3 tingkat tempat parkir mobil dan 2 lantai lagi digunakan sebagai lantai komersial, meliputi restoran, toko kelontong, dan juga toko serba ada. Hingga pada tahun 2012, pihak pengembang itu berusaha untuk merenovasi sebagian dari hotel tersebut. Namun, perbaikan itu hanya memberikan dampak sementara. Walaupun tadinya pengembang itu memperbaiki bagian luar dan bahkan bagian dalam apartemen. Selain itu, peningkatan unit dan juga pembangunan unit baru di tempat itu menyebabkan banyaknya unit di Amber Court ini akhirnya disewakan kepada pihak konstruksi, di mana digunakan untuk menampung pekerja asing, di mana pada waktu itu disewakan dengan harga yang cukup rendah. Nah, akhirnya karena situasi itulah menimbulkan ketidakpuasan nih bagi pemilik unit yang masih tinggal atau masih stay di apartemen itu terkait masalah keamanan dan juga tingkat kebersihan. Nah, di Genting Highland ini adalah salah satu tempat wisata yang sangat populer, di mana meliputi theme park, lapangan golf, shopping mall, dan juga simulator skydiving, dan juga merupakan satu-satunya tempat berjudi yang legal di Malaysia. Bahkan nih guys, di Genting Highland juga terkenal sebagai Las Vegasnya yang ada di Malaysia. Nah, mungkin karena adanya judi yang legal di sana. Karena kondisi bangunan itu yang sudah tidak terawat, hingga karena lama-kelamaan akhirnya muncullah sebuah lumut merah pada fasad bangunan di apartemen itu. Karena itulah bangunan ini memiliki kesan angker yang sangat menyeramkan. Nah, sehingga memicu banyak banget kejadian-kejadian mistis yang pernah ada di Amber Court ini. Untuk menuju ke Amber Court, memang Amber Court ini agak lumayan jauh dari Genting Highland, dimana dari Genting ke Amber Court itu sekitar 15 menitan. Meskipun memiliki reputasi yang angker, Amber Court ini tetap menerima tamu. Nah, kalau kalian mau check-in ataupun pengen nih berlibur ke sana, kalian bisa lihat aja di Agoda, bisa lihat sih review-reviewnya di sana kayak gimana. Mungkin kalian akan berpikir 2 kali buat ke sana, atau enggak kalian memang ke sana pengen uji nyali, itu beda lagi. Nah, udahlah lokasinya sangat terpencil, pemasokan air yang enggak ada, kebersihannya enggak terjamin, bahkan keamanan juga enggak ada di sana. Hingga pada akhirnya lama-kelamaan nih, apartemen itu ditinggalkan oleh penyewa unit yang ada di sana karena mereka nggak mau mengambil resiko. Karena di sana pasokan air bersih pun tidak ada. Tapi sekarang Amber Court ini lebih sering dijadikan sebagai orang-orang yang ingin uji nyali. Jadi kayak mau uji nyali terus minum di sana is okay, masih bisa. Nah, bahkan cerita mistis dari orang-orang yang pernah minum di sana. Mereka mengatakan bahwa mereka itu sering mendengar suara-suara misterius dan bahkan mereka sering melihat wanita tanpa kepala. Dan bahkan sering banget terdengar bantingan pintu yang sangat keras. Nah, kali ini aku bakal menceritakan salah satu kejadian horor yang pernah terjadi di Amber Court ini, dimana pada tahun 2007 ada seorang wanita asal Inggris. Nah, dia pada tahun itu sedang berlibur dari Inggris. Dia bersama pacarnya, dia menuju ke Kuala Lumpur. Nah, saat itulah kali pertamanya dia berlibur ke Kuala Lumpur, Malaysia. Rencananya dia sama pacarnya itu bakal di sana selama 2 bulan. Nah, kita sebut saja ceweknya bernama Riza dan juga si cowoknya bernama Fikri. Nah, dimana Riza ini udah kehabisan ide kemana lagi nih buat mereka jalan-jalan, udah nggak tahu mau kemana.
Nah, akhirnya Fikri ini menyarankan untuk jalan-jalan ke Genting Highland. Nah, di mana dulunya Fikri ini ternyata pernah jalan ke Genting Highland. Di sana kan banyak banget tempat wisata. Nah, akhirnya Riza itu ya mau-mau aja, oke, kata dia. Nah, setelah itu mereka berpikir kayaknya mereka nih harus membuat temen nih. Nah, akhirnya Riza dan juga Fikri ini membawa kedua temannya, namanya Ana dan juga si Robi. Nah, akhirnya tibalah hari keberangkatan mereka, di mana pada saat itu mereka itu berangkat sekitar pukul 6 pagi. Nah, dari 6 pagi itu mereka dari Kuala Lumpur menuju ke Genting Highland. Riza ini pada saat berangkat itu dia memang tubuhnya itu lagi nggak enak badan, dan bahkan ternyata si Riza ini fobia ketinggian, dimana ke Genting Highland dan juga ke Amber Court ini memang daratan itu dataran tinggi gitu. Bahkan cuaca di sana bisa mencapai 11 derajat Celcius. Singkat cerita, sesampainya mereka di Genting Highland, di sana mereka langsung bermain nih ke tempat-tempat wisata, berfoto-foto, dan pokoknya asik aja karena mereka sudah mengeksplor tempat itu. Akhirnya mereka memutuskan untuk mencari sebuah penginapan, karena ternyata sebelum mereka berangkat mereka tuh belum mencari hotel, jadi mereka belum memesan hotel. Nah, pada saat itu mereka tuh sudah keliling ke sana kemari buat mencari hotel yang dimana budget mereka itu harus pas dengan uang yang mereka bawa. Nah, dan ternyata setelah mencari ke sana kemari mereka tetap juga nggak menemukan hotel. Walaupun mereka dapat hotel, tapi sewa per malamnya itu lumayan agak tinggi. Nah, akhirnya mereka bertemu dengan seorang sopir taksi. Nah, di mana sang sopir ini bekerja di sebuah hotel yang berjarak 15 km dari Genting Highland. Nah, sang sopir taksi ini bilang bahwa dia itu punya rekomendasi tempat hotel yang harganya sangat terjangkau, tapi memang agak lumayan jauh dari Genting Highland. Nah, karena mereka sudah hopeless, nggak nemu-nemu hotel, karena dan juga budget mereka itu sangat pas-pasan. Akhirnya mereka menuruti nih rekomendasi dari sang sopir taksi. Nah, akhirnya sang sopir taksi itu membawa mereka ke sebuah hotel. Di saat perjalanan, mereka bahkan harus berhenti beberapa kali karena situasi jalan pada saat itu sangat-sangat berkabut, dan bahkan walaupun mereka sudah menyalakan lampu, tetapi tetap aja jalan itu nggak kelihatan. Hingga akhirnya tibalah mereka ke hotel itu. Dan sesampainya mereka di hotel, tebak hotel mana? Ya, Amber Court. Sesampainya mereka di hotel Amber Court ini, mereka langsung terdiam dan kayak nggak bisa ngomong, nge-freeze. Mereka melihat bahwa hotel itu sudah sangat-sangat jelek, dan bahkan di bagian depannya itu kan sudah tumbuh lumut-lumut merah. Nah, pada saat itu Riza ini menyarankan sama Fikri untuk ya udah kita cari tempat lain, jangan di sini, serem gitu hotelnya. Nah, pada saat itu si Fikri ini meyakinkan Riza bahwa kamu tenang aja, di sini tuh nggak bakal terjadi apa-apa. Toh kita cuma di sini tuh cuma 1 malam doang. Dan akhirnya mau nggak mau Riza ini mengikuti perkataan Fikri, dan akhirnya mereka turun. Dan setelah itu sang sopir taksi itu langsung pergi. Sampainya mereka di hotel, mereka langsung masuk ke lobi. Nah, di sana mereka bertemu satu resepsionis. Sampainya mereka di resepsionis itu, mereka tidak melihat ada orang di sana kecuali si resepsionis. Bahkan kendaraan-kendaraan di sana tuh nggak ada sama sekali. Nah, Riza ini berpikir bahwa pada saat itu mereka itu cuma sendirian, nggak ada orang lain di sana. Bahkan pada saat itu kan Riza memang lagi kondisi badannya tuh lagi nggak enak, dan juga Riza ini sangat fobia sama ketinggian, parah banget pokoknya dia fobianya. Nah, pada saat itu akhirnya mereka langsung dikasih resepsionis kamar yang bakal mereka tinggali. Nah, di dalam kamar tersebut ada 2 kamar terpisah. Nah, 1 kamar untuk cewek-cewek dan 1 kamar untuk cowok-cowok. Karena suasana hotel itu memang terbilang sangat seram, karena di beberapa bagian hotel itu masih banyak pembangunan yang terbengkalai. Bahkan gedung-gedung itu yang tidak ditempati. Nah, hingga pada saat mereka sudah sampai di kamar, akhirnya mereka ini memutuskan untuk bersih-bersih lah. Karena sebelum mereka ini naik ke atas menuju ke kamar mereka, Riza ini sempat lihat di toserba bawah ada seorang penjual, dari mana dia ngejual kayak macam pop mie-nya Indonesia gitulah, tapi itu merek Malaysia. Nah, dia tuh kayak pengen gitu beli, tapi nanti aja, dia pengennya ke kamar dulu. Fikri ini sadar bahwa Riza ini pengen jajan gitu, pengen beli mie. Mungkin karena dia si Riza juga lapar kali kan. Sampainya mereka di kamar, mereka langsung naro-naro barang. Fikri dan Robi akhirnya mereka ke bawah, karena kan Fikri tadi kan sudah sadar kalau misalnya si Riza ini pengen jajan. Akhirnya Fikri ini izinlah sama Riza. Nah, akhirnya si Fikri sama Robi ke bawah buat ke toserba bawah, dan si Riza sama si Ana tetap di atas untuk bebersih. Akhirnya Riza bersih-bersih menuju ke kamar mandi. Nah, dalam situ ke kamar mandi memang agak lumayan bersih lah gitu, nggak kotor-kotor banget. Akhirnya dia masuk ke kamar mandi dengan pintu terbuka sangat lebar. Nah, pada saat dia lagi membasuh mukanya, dia mendengar ada suara berisik-berisik dari dapur. Nah, dia pikir bahwa oh, sepertinya si Fikri sama si Robi ini udah pulang, udah balik nih dari beli jajanan itu. Dia biasa aja sambil membersihkan mukanya. Tetapi pada saat dia kayak bersihin muka itu kan ketutup gitu ya, dia ngerasa bahwa ada yang ngeliatin dia nih. Dimana pada saat itu
Dia ngerasa bahwa seperti ada yang berusaha ngeliat dia gitu. Gimana sih kalian kalau misalnya ada orang yang berusaha ngeliat kalian tuh pasti kayak sadar gitu. Tetapi Riza ini nggak mau ambil pusing. Akhirnya setelah dia selesai cuci muka, bersih-bersih, dia langsung nih ke dapur untuk melihat Fikri sama si Robi bawa apaan. Ternyata di dapur tuh nggak ada orang. Nggak ada orang sama sekali. Nah, adanya si Ana, di mana Ana itu masih berada di kamar rebahan, tidur karena kecapean. Nah, di situ nih si Riza udah mulai agak aneh banget, kok nggak ada orang. Sedangkan tadi dia ngedenger berisik-berisik dan nggak mungkin Ana karena Ana masih tidur. Akhirnya beberapa waktu kemudian si Fikri sama si Robi naik ke atas masuk kamar. Sesampainya mereka di kamar, Riza ini langsung nanya nih sama Fikri sama Robi, kalian tuh udah 2 kali ya masuk ke kamar? Terus dijawab ke mereka, enggak, kita baru datang nih, baru sampai lagi dari beli jajanan. Nah, karena Riza nggak mau ambil pusing, akhirnya mungkin dia salah dengar kali ya. Tapi dia juga tidak menceritakan apa yang dia alami sama Fikri. Sesampainya mereka di Amber Court, dimana keadaan cuaca itu sangat-sangat dingin. Bahkan kabut itu mencapai balkon apartemen mereka. Nah, kalian ingat nggak, Riza ini kan sangat takut banget sama ketinggian, dia fobia sama ketinggian. Bahkan nih guys, kalau dia sampai ngelihat ketinggian, maka dia itu akan langsung pusing dan bahkan bisa sampai pingsan. Namun ada suatu kejadian di mana Riza membuka pintu balkon. Dia berdiri di balkon dan dia langsung ngelongok ke bawah, dimana di bawah itu dia ngelihat jurang yang sangat dalam. Jadi bener-bener dia ngelongok ke jurang itu setinggi pinggang. Jadi pinggang itu udah bener-bener kayak gini nih, apa sih, lihat ke bawah gitu kan. Di sana dia udah ngeliat jurang yang sangat dalam, kabut itu udah tebel banget, tetapi dia nggak ngerasain takut sama sekali. Dan dari ekor mata sebelah kanannya Riza, dia ngeliat seperti ada seorang wanita yang lagi mantau dia, jadi kayak ngeliatin dia. Jadi kalian bisa bayangin di sebelah kanan, berarti mungkin dia di balkon seberang, atau enggak si wanita itu melayang di udara. Akhirnya Riza ini tiba-tiba terbangun, sadar dia, kok bisa dia berada di balkon tanpa adanya rasa takut sedikit pun. Nah, karena dia udah mulai ngerasa aneh, dia langsung masuk lagi ke kamar. Lagi-lagi Riza nggak cerita sama Fikri. Riza ini tetap denial, dia ngerasa bahwa mungkin karena dia lagi capek, dia juga kan lagi nggak enak badan. Akhirnya dia mengalami halusinasi kayak gitu. Keesokan harinya mereka pulang check out dari hotel tersebut. Di dalam perjalanan Riza menceritakan apa yang dia alami sama Fikri. Fikri pada saat itu merasa sangat khawatir dan juga dia sangat prihatin kepada si Riza. Dimana kan si Fikri ini tahu bahwa Riza itu sangat-sangat takut sama ketinggian, fobia parah. Bahkan dia kalau berada di ketinggian sedikit aja dia tuh bisa-bisa sampai pingsan. Namun pada saat itu dia tuh nggak ngerasain takut sama sekali. Nah, menurut Fikri, memang pada saat itu ada sosok yang mungkin ingin mencelakai Riza. Namun Riza keburu sadar. Dan Fikri merasa bersyukur banget Riza itu bisa tersadar pada saat itu. Coba kalau dia nggak tersadar ya, pada saat dia lagi ngelongok ke balkon, bisa-bisa dia tiba-tiba jatuh ke bawah. Dan yang paling epicnya lagi di mana saat mereka dalam perjalanan pulang ya, seperti biasa kan ngeliat foto-foto hasil mereka gitu kan. Ternyata foto-foto yang mereka ambil di Amber Court itu nggak ada, semuanya hilang, semuanya ke-delete dan nggak ada. Tetapi foto-foto yang saat mereka berwisata ke Genting Highland itu masih ada di HP-nya mereka. Jadi yang hilang itu cuman foto-foto yang berada di Amber Court aja. Itu dia salah satu cerita yang lumayan populer di Amber Court ini. Mungkin bagi kalian yang ingin berwisata horor, berwisata hantu, bisa lah sekali-sekali mengunjungi Amber Court ini. Kalian bisa lewat Agoda, bisa lihat review-review orang yang udah pernah menginap di sana. Mungkin kalian bakal tertarik buat menginap di sana. Boleh silahkan. Nah guys, sampai di sini aja video kali ini, dan semoga kalian suka, dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe-nya di bawah agar kalian tidak ketinggalan dengan cerita-cerita yang bakal aku bawakan. Dan sampai ketemu di video aku berikutnya. See you di next video and bye bye.